Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karlitang Samili Ingtipi arta ningkan sirkep Karbi Langpi aroi lang kachinglu dam ahut lang kepondet ajok apran kedam nang. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram Mongol Sing Rongphar arong amekar Ruby Sing Ingti lapen Omphu Tokbipi atum asopi akhi bisi Karlitang Samili Ingtipi arta ningkan sirkep Karbi Langpi aroi along Jangmipo chiklo niphai isi 2026 arni kangsam porphai pho apor malom lang kachinglu bom apor ahut kopai kelangno ajok kopi koson pen lone lang pondet pen ajok apran dam nangkoklo. Labangso kethitang arpuk Jangmipo niphai kethom 2026 arni si longponlo. Te non malomso apor aphan birta amo ingtonik sina. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Jangmipo niphai kethom 2026 arni Diphu Sot Recho aklam along IPP along amaiphu Rajen Timung Sot Recho arong arat atum aphan kethanpon ke non nangkeleji Assam Assembly MLA kilik along Sot Recho arong arat atum neliphan nangpahaipon lapen neli jongsi MLA kilik jongsi haipon pulote Karbi Anglong arat aphan longle phelang keraikomji apharman si arjapdun klukji. Anparta keduk kelak arat atum aphan kelang kepachetangpon-etji lapen rong rup aphan ta kepachingthur avarsai dengponji. Tovar pen danglok melang kachetangte adim anta paledam lapji. Lapente kedamtang ahut Lahorijan along solar project ta Karbi akhei atum alongle phelang ta nelisi kepajokdunlo. Labangso solar project aphan case pidetlo. Lapen labangso case kipi ta BJP atum neliphan kether kehap ta dolo. Aphi abangke labangso a-case haidetlo. Lasi neli keklem kedam kemesen ajoksi non pini arni abangke BJP pen ta nangchepa-okdunlo. Lapen APHLC pen ta ongdung atum nangchepa-okdunlo. Lapen non kevangji arni anta lapuson nangkedunji atum do-olang. Lasi neli ning kechethepon, non MLA abangke haiponvekpo pusi ning chetheponlo pusi IPP amaiphu Rajen Timung pen rat athengno than pachinipon. Council atum ningkan kono, 90. Mane 90 bosor aphan agreement chetokdetlo. 90 years aphan agreement chetokdetlo. Alongle abangke thekel 18,000 bigha. Lama si ingke dak APHLC leader atum John Ingti Kathar ta chenglok, Bokajan branch ta chenglok. Latum anta protest dolo. Je laso longle pi longle, lapen laso solar project ke dak itum Lahorijan area along pi longle. Pu latum dak protest dolo, dak memorandum ta CM aphan pilo, Chief Minister aphan ta pidamlo. Thik lason athak ke hamphang asong kaprek kaprek ta pilo. Lason thotsi latum ason. Ako Congress aphan ta damlo dak. Lapen ke hala dak si, hala dak rat pangrumpo, non lason rat pangrumpo, bang 500, bang 500, bang 2000 pangrumpo, lasonsi pu procession damlo. Rong ke ali abang asap dolo, lang abang katora si nelitum non sar along choningridun. Non la sar vanglo, neli sar along chekipo, kopisi la nangkebonai mo nelitum non langdunpo. Chetu cherapsi. Nelitum arong 20 28 house. 90 house. Ti pulo he. Pilapo. Nelitum kar-i kemang pen man pachunpi pulote. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.